Feeling okay? Yeah! Oh, lite svenska, men det är så jättedåligt att jag tänker att det är bättre att jag talar bara engelska. Eller hur? Ett, två, tre, yeah, we have actually two more songs for you today. This one's from our latest album, The Days of Grace, kind of the name song of the album, The Last Amazing Grace. We don't care at all. Turn to the